korotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso nabo igo eyokuganya kwao. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Nagosogere umwancho murigeri bwairebu yabwegata seni kiandize TV ninde nagosembelya ngali tukolia goli nyaleko balia maseseniwa nabo igogende tokobo kwemanya mange kurasegeta seni kiandize TV weteremero bari etogenda tokoba tu kwariganiria kuruba kitego ikera chinga kibune chinga kiyaragire ENSA EYEMO yabona mugoroba asentunda endeli tukolia alamisi chitariki sano ibere cyo mutenyi oikomina kabere etokomena na sembe asekerenga gyo kwene kebuna tonyaleko batu kumanya nganyaleko bagwa wateka kurwa kitego ikera chinga kibuneje chinga ki abariki baito mangana maya bagana tokoba kwebusura chingongo ao kwene kyabuna banyale kuba bako yasangire na kojareta buna libo elimo twanyala ko batoko sanga amonae karibu sana chinga kitoko patrana amonere Joshua AUTA kwene kyago cherwetera somo no bimanyirerio nabo igo Petra Mokeira kwene kyabuna chibicha amonerio kyago chera senchira yobo ikiranu na mange togena tokoba to kwariganire yakigi makolende litanganipi tikatonyanyore ale to kwariganete senchira yobwenge virasibiria tubeke flow at least biriwe vumbi namba ya kabere na aranga ndete driving school ga bwaterane gusira chiskuru cyo bubunde ime ward ya Kiogoro mwe MCA Walter Mochache ni gabolire bamenyi senge nchobo kimanwani numero jo na bwa beri kitaxi ya beri goro ntwe bintu byete twabiteka na byalenge bunge county ya Nyamira gwetia omuswada o finance bill Weru abantu bose mwarigani bumwekerane kuru Nyamira na Kisii county ninjwa sobonge asa maigiri yobolemi abamenye be county ya Nyamira baboliwe Mancho murigere na mange togendere tokoba tu kwariganira senchera yobo ikirano ko kwarigano nyara ko gusanga mananche ritalia nengoro kwa JOSEPHAT AMISI nyorobe gwetera semitandao yito ya Facebook na buto bwati buna Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera se website yito ya www.ndizitv.net nora nyara ko kubwatia AMAYIA na boigo emerobelio emenge himega taseni kiandizi TV AMAYIA senchera wikirano ENSA EYEMO mwancho murigere nigago chaka kurwase county ya Kisii anene kurwase ward ya Kiogoro buna enchira EYEMO yogosira chisemi anene kurwa asa chiskuru chiria chobobundia nigali tukolia lero abarai bakora wa mono mwemsebe ward ya Kiogoro Walter Mochache banyarakoba bagwikira na skuru yobobundia gose ase eskuru yobobundia ya matunwa yereme ya ward ya Kiogoro asekerenga gyogosangereria chibese lyogosira obwagachi naboigo ekokora emeroberi ao ime ya eskuru eyo kwana korwa skuru eyo nigo mwemsi uyanyarire ko bahaga kugikeria nene obokoreri obobe ubwanyarite ko bokorekana asobo tumeki bwechibesa icanyarite ko bachiko bwato kokorwa serikali ya county ya Kisii gochia skuru eyo anene kerengo yechi milioni nyechini gutaisano ubwarenge ko babo kweneke usibese cyarenge ko bachiko eneke bune skuru yanyarire ko bekwaga cyo wikira boniga nigo omwemsi uyanyarire ko baga goteba nigo bokoreri obu banyarate ko babokoba obo begati yabarai bali banyarako bagwikirana sensemo eyo no mo fast lady me county ya Kisii me kwamboka naboiga ba MCA aho bakora wana Jacob bagaka abanyarako bagwikirana sensemo nyarabo nigo muri kyo itobwa mangana AMAYIA Mildred mumanyi yanyarako bagwikirana somegoyo nagusanga muna intoroboti hiroko batia buna enchere moyo gosira chisemi ime county ya Kisii
bono nigo omo MCA we wadi ya Kiogoro Walter Muchache achangira eskuru yobubundi ya matunwa iyo yabeirege kwebwa asenga Kientambe asegati abali abaikirana ngamono Deputy Speaker Jacob Bagaka omo MCA we wadi ya Nyamasibi Christopher Onsaga gati abande abange asebono atebire na chikwenekia eskuru iyo nemukirere igoro asokorenta chikosi chinde buna echa driving gati echinde chinyinge. Lero turi Matuno Vocational Center eyere ime ya Kiogoro Ward asenge ncho yoko nyakonya estate yere tonya improve eche igorake kerona chitana nyolete staff room alia sabana ba utumia ne virasi yobire vumbi yoka ekagera nkaranga asenge ncho chibeza chia begetwe chia tumegete korosi egente ke chita tumegete bia ekaranga ndigi chibeza externally ndeta basani na mwaro reba ikra abageni abanene egera batosire tonyara korosi ekwende virasi viria tubeke floor at least biriwe vumbi namba ya kabere na aranga ndete a driving school ga gwane with one of the driving schools balete gari ya over station iga abana baitu bache asenge ncho busongerare bache ga ba enroll yo mangana driving elinde bagandere gutumia abo ngaini wa driving bakonya mambi na mambinde egento kende ntagete kubeka computer center ga ase ndabeke chi computer anga 10 ga ase chibese chitoji gusangiriria egera chikonye simple packages chia computer abana baito benroll yo ndibakore and to improve state school emoroje erange go jigosieko senge nchaba wanafunzi bagocha baswa barra the state of the school and batama ane chibese chia capitation chia ndrede ko kogenda guchinza senge nche namba ya bana yandrede kugwokera lituko abarimu beskuru eyo nigo bayenekia okulemerwa okonene ase skuru eyo ase basaba ogokonywa na gukora obwagachi bweskuru eyo ase nonyana boigo omo MC agani abantu wesokia elikonyora chikosi echo remeno weto okonene no kutatua running materials abana bagocha kerkende banyora material nchio to koreras and we have few machines like department ya fashion design okonyora bana bagocha konya machine kire ibere mutokonye twagache muchioyo tokonya bana bake obawukina bo kini mbaye omokianga wetro mochango togokora twegenire nga tokonyara tunchurerie obugima bwa abantu bagaiga especially ntabe bijana nganere buya moswa chikosi chicha magoko amangana plumbing amangana ya driving twakwandire na hair dressing ibyo bintu biragokonye asokorosie basa yago yabwango kibiashara abana baitu babere risiko nandi babere chaidla otutagete benroll egere banyole obumanyi okekurwa chikosi chikachikurwewa mambe na mambe ende baba abantu sechinga kecho nigo aba MC abo baikirana bamucha omonyakonda ohetwegasi yo kolengana barwo nigo atigeretse emeremo nchera eskuru eye pesa chichitanjiko kana milioni yamo obina bye bintu bire binge togukwana nga tokunyara gwakana besa ekenta koletigas kirembeo yakora nkira atebe nge class gitaire tie kemo gyo kiralia ngakirire 4.5 million as budget akiriega egasi akoretwa uko kumoro moske gabana simbara tie kiako kwana ngata gwakana embeo igobone gasi na bibarira sembeo kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanye Biamono moriki oito Mildred Momanya soroboti orwa senchera yobo ikera no totgarete me county goseto goskato me county ya Nyamira litkolera nigo ebunge county ya Nyarakobage gotwara ebikararo bya ebikiranu asegati ya mangana Nyarakoba okwanerwa ase bunge eyo no goetia na gwaka ikura liwetia omoswada we finance bill omoswada inigo Nyarakoba weti wa ase bunge yo asabange ba MC Nyarakoba bago ikirana bago kera egetambo geryo kubwaterana na ba MC bande likwaneke muno muswada oyo Nyarakoba go weti wekerenga ekenekyo muswada oyo no kwenekya buna serikali e county ya Nyamira ya Nyarakoba bage kobe kachinchera ira Nyarakoba konyora ebango ira Nyarakoba gosire merobeli ya magendero hime county eyo ya Nyamira cenge nchobo kimanwani numero jo na bwa beri kitax kya beri goro ntwe bintu biyete twabiteka na byalenge ochoka korogoke naende koli kwa bana inchi baito bakonyara kyagara besa nchiyo owanse gochoka totebe no mongonoreta endere mayaye wanse kumojoka shilingi ya 50 na 50 ejo tago chione no endere meyo tiriko babya na kyagara to tugatiga chirichiro
chikire igo yeto abesimiwa baligererie enteke barorambu yakere bageetia kuna rero mbakirigererie barorambu yatoke korete bageetia bono nkorwa omusimonogerio ito korikaliri rube rigende ni report itwarosia ase omugabana agenda abeke okoboko abeke signature elinde libe richiko likora abaobisa baito ase kona chebango ase county yaito ase omwaka oyo omokoro bono mpaka omwaka oere naende ripoti ende engima emanya gocha naende ng'iranirie abesimiwa tutigarite ime kaunti ya Nyamira boigonigo omoroberio bwa morokererigo anene yoboremi anyara ko bagochaka bene ime kaunti eyo ya Nyamira sekerenga gyokwena na maigorio na boigo obomanyi gochia ase chi sector a ime kaunti eyo gati abe sector yoboremi na boigo egekorogo kwana batenene bomoroberio nigo banyare ko bakwarigania abamenyi be kaunti ya Nyamira na boigo iske kaunti ya Nyamira banyara ko bagwikirana ase omonyego yaranyara ko bagokogendera elio kweneke buna banke babamenyi be kaunti ya Nyamira banyara ko bagwesemia amange If you sit long enough to look at a bamboo, actually you can see it grow. Ige bita begweru abantu bonsi mwarigani bumwekerane kuru Nyamira na Kisii County. Igo kengere show ya Gusii ansengema nibwate ebintu binge kworokia obole mbiro biashara amona ogochesa kwa bana na entertainment yonse eri kagere abantu baganitigo koba entertained iga abantu bonsi asemore mwariganiwe egeshowe gotakwera kitariki 10 era abe Jumapili marogoba twagwate amorokererio y'abaremi abaorokereria wao different partners bale wocha buna tukurakora gwetana na sub county gweta tukurangiri bali bonsi babwate ase chitani chitongera tokuru we are very friendly etoko gamba no moremi bunanga kialepo konyore besa ara 40 attend asakobeka ibintu byaye byokorkia monyeso twamubekera chimesa twamubekera birogo twamusetelia tena hata kuna kichiko kwa Mario so mi ile kitu ambayo naweza kusema na nimefurahia sana enchere nanyorire amafundisho gaiga asita kana china chirega ngarde ngabuna 1 hour and to Tokuska motwe amangana arengete obokoreri bwense ya Kenya maiga yogochorwa na kuira abisi kwa batenere abaraje ko bagotenere ense ya Kenya se chinse chase kolitkoria rero nigo morai bwense Dr. William Ruto nyara ko bakomera na batenere yabo ase nyomba yobora ya state house kwana kurwa sense meyo nigo omurai oyo William Ruto nyara ko bakobaira nengambie mono aso kwenyera libageri na boigo ko baenekeria okubwaterana kwa serikali yaye kweneke buno banyara ko bawikirana ekerenga keria gyoko bwatania ense ya Kenya ne chinse chase komurikio itevalinio sero na mange igororo batyoruo nase enyomba yobora ya state house meomocho Nairobi asomurai bwense Dr. William Samoei Ruto akorege ikaro nabateneneri emeronkene noyo mobense ya Kenya ase chinse chase abuba chorwa asobwanko gokwana chinga kiecho Ruto nigabagania ko bamaisono botumeki bwenibo ya serikali ase chinse chase chinga kicho bokoreri bwabo. As ambassador, you are the agent of the government of Kenya to make sure that public resources allocated to your embassies, all the resources are used prudently in an accountable manner. Nigo baigo aganya bonsi goikerania obokoreri bobwenerete asobuya bwa Kenya bonsi. You are going to represent the people of Kenya. I haven't appointed anybody here because of the village they come from, the community they come from, or the region they come from. It is my expectation that you will represent
Kenya, understanding very well that Kenya is a great democracy. Korengana na Ruto obokoreri bwabo buya na bubura konya se ogoskia na boigo kubeka ense ya Kenya sagia. The image of our country will be reflected by your actions, what you do, how you carry yourself, and how you articulate issues that are of importance, that are of significance, that project the positive image of our country. It is our responsibility as government. It will be your responsibility as ambassador to make sure that you look after Kenyans in the countries that you will be working from, and to make sure that we secure the global national interest of Kenya. Ni gabagania kobeko mokia asogosire merobero au yense ya Kenya na boigo aba Kenya sobwagare. I expect no less from you to push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be. Ruto boigo nigakora soko bainekeria okobwatirana no gosirwa we serikali anene wetrase wizara ya mangana ya chinse chesko. I assure you of our support, my personal support, that of the government of Kenya through the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Issues, and that of the people of Kenya. Ase emeronkene no yo mabwo emeronke bere na batano na babere ni gobare aba ambassador na boigo haba high commissioners babere aba consul generals na boigo ikomi na babere abo bare heads of mission kuse abateneneri abanene ase omuroberio yo ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Gotigana roboti oru rumurai bwense rwanyarakobo koletwa senchira yobo ikerano no muliko Evelyn Osero turi neme county ya Kisii chingaki amatuko atano nali muhagendreta ko bagochengerwa ENSA ya Kenya iliyokwena na obosemia igoro yobo bebwe chisegi chiekenga gose GBV nabo igobo bebo gosara omwana enyarokali tukolya lero ndigo muyego yonyarakobo gochengerwa bene aseskuru yobo roso yaragogo yegotoka imewode ya monyerero yenyarako bagikoragwa amone byombe agati yabe kyombe ya Center of Community Mobilization and Empowerment gokwana kuruchisa mecho nigo muyego nyarako bagokoreta amo ababwata nibe byombe asekerenga gyokwena na obosemia na boigo kubekirwa chiguto guchia saba na chinyaroka abanyareko bakonyora amayigerio igoro yobo behebwo gosarwo muri kyo itodipo nasanya na nyarako bagwikirana se eskuru eyo yobo rosu yaragogo na gutwariganeria korobotiro kubwatia chingaki ebyombe ao bigendrete koenana amayigerio agenda based violence anene gochia asumwa no munyaruka asogosarwa ekyombe giasikom nigo giatwaro mugiga boko babekera aboroki gwabo ichugutwa maiga yokonyora mayigerio asumwa ko mugima asedi tukolia lero gotwalenga igase school ya Rogogo primary school ase omoyega bogo sherekea abana batwaeteria mafundisho ya alternative right of passage amafundisho alitoko abana ayo kubegeria kinjira chingao chobugima komenya utaiteretio kwaruka kwa abana chinyaruka kyaro kwaruka kwa abana chinyaruka gokore maminta ye sheria gati yabo omoteneri wekyumbekyo giasikom Stella Achoki niganyara kwerera amakongwa akoba asabana abanyaruka maega yogosarwa mubwekano muna omwana nabara ara eti amanyi ngara ite mbaka nawe nogokwa naende baadaye asobugima bwaye buchere yatwara madara asobugima bw'umwana karabero umwana tomonene karago chiko ibora nabakoba egekege tambe ataranyora umwana
Kurwa omuchakano bwe kiumbe kiga no murubiri yo iga gocha somwana munyaruka umwaka bwitiri 2015 nemo nigo abange bakonyekire gwetero umurubiri yo iga umurubiri yo abana baeteire amafundisho mwako yo mugima chinga kiche chirusa na rero nere yarenge rusa yo mwelyo yo kuba graduate na ENS cohort ya gatatu ya abana baeteire amafundisho aba na in total to graduate abana 270 ase umuyegogo asoko ba empower banyare goteba yaya mbaetero kwaruka nonya nabo abaiboli nigo babwatiranete gosiro murubiriga ase banyara gwesoke gucengera abana babo bakorawa no mungina bwo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati amana abaiboli babo baeteira amafundisho ago bamanyiro go bego kwarukia abana kinyaruka igona barabumba to supported igo rero barengiga iga asoko abana certificate nago declare as a public buna mbaligo chikoetia abana abo asokwaruka ngakiende yonse is one of the country recognized women wana gane se tambweta baswati sana gari China respecting gender esigete jinsia but we did not do things like this lakini twara bakora bintu iga FGM will stop amangana ya kwarukia abanyaruka yatigetwe when the parents are educated when the families are empowered. Inkolipateria Ndizi TV korua ase skuru ya Ragogo Primal egotoka ewodi ya Monyerero ebunge ya Kitutu cha Chenot elietaria Nendi Pon Asanya Mpiemo no muliki oito Dipon Asanya asoroboti ura senchire bwikira ne getambukiro ikiya kigima hanene korwase ebiombe ebibenyara ko bikubwatera na gosemya abamenyi be county ya Kisii igoro yobobe bwo saro mwane nyaroka anene chingaki echichemerege menge yesugu kutogoskamo twe nigobono omwaziri o ICT Eliudo wa lwanyale ko bagotebanga serikali ne chieko bage goikirania eira yo kwagacha edamu yo ya kurusoini elio gukora omochando bwa etoigo yanyale ko bego chanda abantu abange anene asensemo elia ya kano gokwana asomega obokwena na ogokonya kwendaga gochiase abantu abanga banyale ko bago wakwa no mochando bwa mache amange ase ensemo gosase county ya Kisumu nigo owaro atebire boigo obwaga chibwe damu eyongo chikobo kwene kinga kwanyale ko bwo gacha mache ayaranyala ko baga gotumeka gosialera ebimeri chinga kichiria chomurakera nengana yenyara ko bage gosirwa nere omoriginal commissioner bwa Orogongo Rwanyanza Flora Moroa. So in dam, if pursued to a logical conclusion, will sort out three problems. One, this perennial flooding. Two, electricity. Three, water. And finally, food by way of irrigation. Kuna mpango wa kuweka dikes katika mto huu wa Nyando, kwa hivyo mkae mkijua ya kwamba serikali iko na mipango ya kuhakikisha ya kwamba ile shida ambayo tumekuwa tukipata kila wakati imeisha kabisa. Tusiwe tunakuja hapa wakati wote kupeana chakula na watu kukaa hapa kwa sababu wametoka kwa manyumba zao. Tokoska motwe bono nigo obomo bwechi kanisa imense ya Kenya NCCK bwesokire gwetera sabara ibae na kugikeria egetambo kirogie serikali eanene kwirania omoswada bwebiri bwo gukwanera gwo enchera yo kubairania obisi abakonye ba waziri aba CS ase chia bisi chiabo kubakorawa amono moliki omonene bwekeumbe ekyo kinyanjui Canon Chris nigo banyareko bagoteba ngomoswada nigo nyareko bokoletwe bunge ase entunda ende asabage batebere ense ya Kenya gende takobe gwetera ama kongugati yabo ogotwara omochando bwa makabeso ne chibesa boigo nigo anyale kobaga otebanga bono enibera chikobage gwa kanwa aba CS yabo sabakonye abo baba waziri nigera chikoba egurube ne gochia saba Kenya kubatekana anene nengeria enge na boigo egurube ene ibagende takoba bakonyora gwetera ase okorusigwa ebangerenene. The Treasury is saying the country is broke. We should not be seeing creation of additional positions for a few so that they can earn salaries and allowances. So we will ask and urge Parliament and all the state officers involved in that initiative
to shelve it until when Kenya is able to pay its obligations, both in terms of debt and in terms of providing services to Kenyans. We still believe that there is no taxation without representation. So we must live within our means, and we must stop the theft, and we must all work together. Not just, this is not a responsibility of National Treasury, it's a responsibility of every Kenyan to save our country and to make sure that the little money that we are raising through taxes does not end up in... Mwancho murigereri begeta seni Ndizi TV na mange twa kwaliganete kulinda sengencho ye chinsa nebiro no toko yakera omosmari ase ENSA AMAYIA ya bono mogoroba hivo igotuchikoba tokomera namunaye chinsa isato aso kumanya ya munayanda manki ngagenda takoba gagwatika kurwa ase mesa ya ito ya maya Joshua AUTA na twagwaterana na gwetera somono we manyelio chinga ki Petra Mokeira nyarakoba kwena kiago chere gwetera ase enchereliogi nechibichiriterana ngoro kwa JOSEPHAT AMISI kukoganiryo burigereryo biya bwemerobelyo imegeta seni Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Ngono ne kinyo ngate kuri